Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстоны Ирӕтты уӕлдӕр советы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тыбылты Леонид. Раздӕры президентӕн раарфӕ кодта Гаглойты Алан. Уӕрӕхдӕр кӕнынц нӕ бӕстӕйы базарадон фадӕттӕ. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцийӕн стыр аргъ ӕрцыд егъау равдысты. Иуварс цӕуы бирӕазон проблемӕ. Бехъмары цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Иумӕйаг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны Ирӕтты Уӕлдӕр Советы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тыбылты Леонид. Уый цытӕн ын арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныфс бавӕрӕн ис Тыбылты Леониды къухдариуӕгадӕй организаци ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цӕудзӕн. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта республикӕйы ӕртыккаг президент Тыбылты Леонидӕн Ирӕтты Уӕлдӕр Советы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис Тыбылты Леониды лӕмбынӕг къухдариуӕгады бын организаци дарддӕр дӕр размӕ ӕнтыстджынӕй кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Республикӕйы раздӕры президенты координацион советы уӕнгты организацийы сӕрдарӕй равзӕрстой иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирӕтты Уӕлдӕр Советы сӕрдар Уататы Зелим дӕр арфӕ ракодта коллегӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ныхас дарддӕр дӕр кусдзӕн ирон адӕмы традицитӕ фидардӕр кӕныны ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны фӕдыл мадзӕлтты. Иронау куы нӕ дзурӕм, уӕд нӕм ӕгъдау дӕр нӕ уыдзӕн. Ирон ӕвзаг дзурын у, ӕмӕ иронау куы хъуыды кӕнон, уӕд рӕдийгӕ дӕр нӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ нӕ уыдонмӕ тынг лӕмбынӕгӕй бацӕуын хъӕуы ӕмӕ сыл кусын хъӕуы. Ӕмгуыстӕй, ӕмдзастӕй хъуамӕ иууылдӕр бакусӕм. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы хайад райстой цӕгатирыстойнаг делегаттӕ дӕр. Дзырд цыд традицион хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл. Адӕм се взаг ӕмӕ се гъдӕутти адӕмы дӕр мах не рымысыдыстӕм, ӕмбисондӕн баззадис. Ма стыр ныхасӕн йӕ сӕйраг фарсытӕ сты Хӕудомӕн йӕ рацагъдимӕ размӕ рацӕуджытӕ. Стыр ныхасӕн политикон фарстӕ скъуыддзаг кӕныны фадат нӕй, нӕдӕр ын уыцы бартӕ радта исчи. Фӕлӕ уый у уынаффӕгӕнӕндон, мӕ цӕмӕй Ирыстон Ирыстонӕй баззайа, ирон лӕг ирон лӕгӕй баззайа, Хӕуыдзы хъуыддагыл кусы Стыр Ныхас, мӕ иу хъуамӕ дӕлӕмӕ ма рхауа, Стыр Ныхас йӕ хъус фылдӕр хъуамӕ дара скъолатӕ куыд кусынц, уавӕр сты, университеты ирон факультеттӕ куыд кусынц, уавӕр сты, рохаты не сты, бузныг. Кӕйдӕр загъдӕуы дзы райгонд дӕр, культурӕйы хайадӕй дӕр, ахуырады хайадӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ мӕ цуры тыххӕй нӕ зӕгъын, нӕ президент ирон хъуыддаджы тыххӕй, ирон ӕвзаджы тыххӕй, ирон ӕгъдӕутты тыххӕй фӕстӕмӕ ницӕуыл хӕцы, алцыдӕр нын йӕ рӕстӕджы баххуыс кӕны. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фадыджы проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Дыууӕ къуыримӕ мыхуыр рацӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ног историйы ахуыргӕнӕн чиныг. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты рагзамантӕй фӕстӕмӕ 2000-ӕм азы августы хӕсты цауты онг истори. Цалдӕр азы хъавыдыстӕм нӕ историйӕн чиныг рауадзын ахуыргӕнинӕгтӕн. Русланӕн, Зорты Русланӕн йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ кӕдӕй-уӕдӕй ерын мӕнӕ фӕстӕмӕ та президентский фондӕй дихгонд ӕрцыдысты фӕрӕзтӕ ӕмӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыды ацы чиныг дӕр уагъд ӕрцӕуджын, цӕмӕй не скъоладзаутӕ сӕ истори бакӕсой, нӕ зоной. Уанелы сфидаргонд ӕрцыд мадзӕлтты нывӕзты Стыр Ныхас хайад райсдзӕн демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл программӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ӕркӕсдзысты иумиаг фӕсивӕдон организаци саразыны фарстмӕ дӕр. Почему так вопрос стоит? У нас есть несколько партий, и у каждой партии есть своя молодежная организация, и они практически работают в разнобой. Попробуем их собрать в одну организацию, чтобы хотя бы какое-то было у них единое направление. Конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахастат фӕндон интеграцион процесстӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл мадзӕлтты иумиаг нывӕзт бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд хицауады уӕнгтимӕ. Ныхас цыд нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон райрӕзт, уӕлдайдӕр энергетикӕйы фадыг райтынг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл. Абон ма президент йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл. Цыхуырбаты Мурат нысан ӕрцыд хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй, фыццаг хайады сӕргълӕууӕгӕй. Паддзахадон хъахъхъӕнынады сӕргълӕууӕджы ноджыдӕр ма иу хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Икъаты Валери. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Андрейы ӕмӕ раарфӕ кодта кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн службӕйы сарӕзтыл дыууын иу азы сыххӕсты цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ ӕнувыд куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, сӕ разы кӕй лӕууы вазыгджын хӕс Республикӕ Хуссар Ирыстоны национ интерестӕ хъахъхъӕныны хъуыддаг. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Андрей дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ банысан кодта, ӕддагон развӕдсгарынады службӕ дарддӕр дӕр кӕй хъахъхъӕндзӕн нӕ паддзахады ӕдасдзинад. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсары цӕвиттон ахӕмӕй баззайдзӕнис Гаглойты Александр, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уый фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йӕ абон хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм афӕндараст кодтой йе нусон бынатмӕ. Йӕ бӕстӕ ӕнувыд патриотӕн бирӕ рацӕрын нӕ бантыст а дунейыл, фӕлӕ йӕ рухс ном нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриот, йӕ рӕстӕджы хъайтар ӕмӕ хӕстон интернационалист Гаглойты Александрӕн. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Афӕдзы дӕргъы нымад цыд ӕбӕрӕг сӕфтыл. Ацы рӕстӕджы йе ввахс адӕм ӕмӕ йӕ хиуӕттӕн сӕ ныфс нӕ сӕфт ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр агуырдтой. Ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕрӕгасӕй кӕй разындзӕн, уымӕ. Фӕлӕ хъысмӕт мӕнгард у. Стыр хъыгагӕн ын райстой йӕ сау хабар. Фыдохы митинджы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы Александр ӕвдыста стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Ацы миниуджытӕй хӕст уыд йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр. Абон стыр уӕззау хабар ӕрцыд Ирыстоныл. Нӕ хъӕбултӕй та, мӕнӕ Ирыстоны хъӕбултӕй та сӕ хуыздӕртӕй иу хизын кӕнӕм йе нусон фӕндагыл. Алик сагӕй ирон лӕппу уыди, сагӕй Ирыстоны ном дард кодта, Ирыстоны кад кадджындӕр кодта, йӕ цард, йӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр Ирыстоны хорздзинады тыххӕй дӕтта. Ӕмӕ хъыгагӕн уартӕ второй декабрӕй фӕстӕмӕ нын сӕфтыл нымад уыди. Гаглойты Александрӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, йӕ хиуӕттӕ, йе мгӕрттӕ, йӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ ма йӕ фӕмардыл чи фӕрыст, уыцы адӕм. Кӕимӕ службӕ кодта, уыдон дӕр. Хӕстонтӕ банысан кодтой, Александр куыд ӕхсарджын ӕмӕ арӕхстджын уыд, уый. Хӕсты раззаг хаххыл уӕвгӕйӕ, уый цӕсгомджын ӕмӕ хъӕбатырӕй хӕст кодта йӕ интернационалистон хӕстӕ. Нӕ лӕппутӕ ӕвсӕдон иууылдӕр хъӕбатырӕй тох кӕнынц сӕ хъӕбатырдзинад сын уӕлӕ мӕгуыр йӕ наградатӕ, йӕ хабӕрттӕ иууылдӕр Уырысы президентӕй дӕр радтой, Усран дӕр ын наградатӕ, Хачыры нӕхиуӕттӕ дӕр ын радтой наградатӕ иууылдӕр. Хӕсты куыд ӕмбӕлы лӕгдзинӕдтӕ иууылдӕр сӕ равдыста Алик йӕ цӕрынмӕ ирон адӕмы нӕ ферох кодта. Гаглойты Александр райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы. Каст фӕцис фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Йӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сыхӕгтӕ мысыдысты бӕрнон ӕмӕ иудадзыгдӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ лӕппуйы. Ӕцӕг ӕууӕнкджын хӕлар ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон Гаглойты Александр фӕмард 42 аздзыдӕй. Йӕ фӕстӕ ныууагъта дыууӕ хъӕбулы. Йӕ рухс ном, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсары цӕвиттон. Республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Гаглойты Александр йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Рухссаг у Иры зынгзӕрдӕ хӕстон. Дӕ уд радтай зӕххыл цыфыддӕр знаджы скуынӕг кӕныны охыл ӕмӕ дын дӕ хъӕбатырдзинад макуы рох кӕнӕд нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рауадзгӕ продукци реализаци кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы базарадон хызӕгтимӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕнын. Ахӕм хорз фадат нӕ республикӕйӕн дӕттынц алыгъуызон равдыстытӕ. Ныр дӕр та ӕрӕмбырдуӕвджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтытӕн. Равдыст «Интерфуд Урал-ы». Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Янӕ. Хуссар Ирыстон йӕ рауагъд продукци равӕрдта хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтыты егъау равдыст «Интерфуд Урал-ы». Рауагъдадон амалиуӕгады фадыджы профессионалтӕн ацы хъуыддаг хорз фадат у сӕ рауадзгӕ продукци уӕй кӕныны фӕлгӕтты рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ ног амалиуӕггӕнджытимӕ ӕмкуысткӕнынад сфидар кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйӕн йӕ бон раппӕлын у раразмӕгонд продукцийы бирӕ хуызтӕ ӕмӕ сӕ гъӕдӕй. В этом году принимает участие сразу 200 компаний из 22 регионов России, а также из Беларуси, Казахстана и Китая. Впервые у нас будет представлена экспозиция из страны Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Свердловскы областы хицауӕдты хсӕн Петербургаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты базарадон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцыд бадзырд. Ацы хъуыддаг фадат радта пайдайы бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Ацы бадзырды фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны фӕхуыдтой рауагъдадон форумы хайад райсынмӕ. Между правительством Республики Южная Осетия и правительством Свердловской области на полях Петербургского международного экономического форума в 2023 году было подписано соглашение о торгово-экономическом, культурном, гуманитарных и других сферах. И в рамках нашего сотрудничества мы решили вот впервые приехать, рассказать про Южную Осетию, привезли продукцию, которую производим в Южной Осетии, рассказываем о туристическом потенциале Южной Осетии, ну и рады поучаствовать больше, рассказывая вам о бренде Южная Осетия, о котором мы активно работаем и продвигаем его в Российской Федерации. Логинов Таймураз ма йӕ ныхӕстӕм куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц ӕрмӕст рауагъдад раразмӕ кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма хорз фадат у Хуссар Ирыстоны уникалон туристон уавӕры фӕдыл радзурынӕн дӕр. Главная цель это то, что мы хотели бы рассказать и про туризм в Южную Осетию, и рассказать о конкурентоспособной продукции, которая производится в Южной Осетии, экологически чистой, которую мы тоже привезли на эту выставку. В Южной Осетии у нас, как вы знаете, благодатный край, южный край, и в отличие от Свердловской области у нас намного теплее. Мы вас приглашаем побывать в Южной Осетии. У нас активно сегодня происходит развитие экономики в части сельского хозяйства, в части воды. Как вы знаете, горная вода наша уникальная. И много интересного производится в Южной Осетии. Форумы ахсджиаг хай ма у хъуыддагон бадзырдтӕ, тымбыл фынгты ӕмӕ пленарон дискусситы хайад исын. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлдтытӕ уыдзӕн регионалон нысаниуӕджы алыгъуызон хызӕгты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадат ис ног бадзырдтӕ бафыссынӕн. Уыдон та Хуссар Ирыстоны экспортӕн байгом кӕндзысты ног фӕндӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацимӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис ноджыдӕр ма иу егъау равдыст Продэкспо-йы хайад райсын. Уый та уагъд ӕрцӕудзӕн 2025 азы февралы мӕйы. Плитьяна Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъдабон. Иуварс цӕуы Бехъмары хъӕуы рагон проблемӕ. Ам дӕр цӕрджытӕ ӕййӕфтой нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ тыхстысты. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕввахс рӕстӕджы бехъмайрӕгтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгады хъӕппӕрисӕй кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Бехъмары хъӕуы цӕрджыты рагон проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Хъӕумӕ нӕ хӕццӕ кодта цӕрджыты цас хъуыд, уыйас нуазыны дон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ районы администрацийы къухдариуӕгады бахъуыд нуазыны дон ласын. Ныр нывӕзтмӕ хаст куыстыты фӕлгӕтты ацы аз Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Фӕстаггон троссокохам, то есть я троссой нарозам стыр проблема уыди дон цалдӕр хӕджорджиу сыхмӕджы управление ЖКХ Знаурского района ласка кодта дон. Система уыдзӕнис, то есть колодецтӕ порджыстӕм, мотор насосчы лӕудженис кӕсы минута мидӕг 170 литр качать кӕнджени иу сыхмӕ дӕр, иннӕ сыхмӕ дӕр. Мӕ 87 метр та у йӕ дебет. Цӕрджытӕ радзырдтой, зӕгъгӕ сын нуазыны дон кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ дзӕвгар рӕстӕджы хъуыд сыхаг хъӕутӕй дон ласын. Фӕлӕ ахӕм фадат алкӕмӕн нӕ уыд, уӕлдайдӕр та хъӕуы ацы хайы фылдӕр ацӕргӕ адӕймӕгтӕ кӕй цӕрынц, уый фӕстиуӕгӕн дӕр. Ныр сӕ ныфс ис, уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивдзӕн ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм нуазыны дон кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Сывӕллӕттӕн нӕм ерыни бон мӕнӕ шылонгӕй афтӕ куыд мӕнӕ рохъ-рохъ афтӕ мизы. Мӕджы кӕлмытӕ раласти, морд кӕлмытӕ. Мӕ мӕ сывӕллӕттӕ взаггӕ уый зонын, чуӕджы сӕхи дӕр нӕ ныхсысты. Куыд мӕнӕ арохъ афтӕ ныммизы. Мӕ уый дӕр кӕд ма кӕд байзонвӕ. Ведроджы мӕ исок мӕ хафта фӕкусӕм, фӕкусӕм, мӕ та нӕ хъуаджы фӕвӕййы. Куыстытӕм кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой абон ӕмӕ кӕд боныгъӕдтӕ бауадзой, уӕд ноябры ӕмбистӕм фӕуыдзысты хӕтӕлтӕ ӕвӕрыны куыстытӕ. 2024 азы Знауыры районы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фӕдыл мадзӕлтты нывӕзт ӕххӕстгонд ӕрцыд. Ацы хъӕумӕ у фӕстаг, кӕцы ацы аз ифтонг ӕрцӕудзӕн нуазыны донӕй. Отаты Алена, Устаты Зауыр, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. 35 азы дӕргъы ленк кӕнын сахуыр кодта мингай сывӕллӕтты. Ленк кӕныны федерацийы президент Евгения Терлеева ныр цалдӕр азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕны хуссарирыстойнаг сывӕллӕтты ӕмӕ йын бантыст ацы спорты хуызы профессионалон кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Йӕ куыстыл ӕнувыд ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймагӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм тренеры боны цытӕн ӕмӕ йын зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды. Нӕ бӕстӕйы ӕнтысынӕй размӕ цӕуы ленк кӕныны спорты хуыз. Ленк кӕнынмӕ кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕтты нымӕц бонӕй-бон кӕны фылдӕр. Хатт фӕисынц алыхуызон ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ ӕмӕ сын вӕййы стыр ӕнтыстытӕ. Ацы хъуыддагӕн бирӕ бӕрцӕй ахъаз кӕны уӕрӕсейаг тренер Евгения Терлеева. Уый 35 азы кӕны тренеры куыст ӕмӕ ленк кӕнын сахуыр кодта мингай сывӕллӕтты. Цхинвалы кусы 8 азы ӕмӕ ацы ӕмгъуыдмӕ уымӕн бантыст дзӕвгар профессионалон ленкгӕнджытӕ бацӕттӕ кӕнын. Наверное, мне некогда задумываться или оценивать собственные достижения. Я работала всегда много. Мой рабочий день всегда превышал любые возможные нагрузки. И здесь, когда мне сказали, чтобы, как я должна работать, мне сказали работать так, чтобы вид спорта развивался. Вот, наверное, это были ключевые слова, которые двигают мною и до сих пор. Я считаю, что развитие вида спорта идет прежде всего с массовости. И только потом у нас будут большие достижения, когда из большого количества детей мы увидим и поднимем тогда уже тех детей, которые дадут в дальнейшем высокие результаты. Вот. Плавание как таковой вид спорта, он должен, мы обязаны все учить детей, практически всех. Евгения Терлеевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын дзӕвгар рӕстӕджы не нтыст, куыд фӕзӕгъынц, хуры бын йӕхи бынат ссарын. Ӕмӕ арӕх фӕсмон кодта, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны кусгӕйӕ бамбӕрста, сывӕллӕттимӕ куыст канд йӕ дӕсныйад нӕу, фӕлӕ йӕ царды сӕйраг нысан дӕр. Райгонд у йӕ алы бонӕй дӕр, уӕлдайдӕр та йӕ куысты фӕстиуджытӕ куы уыны, уӕд. Со своими коллегами, когда мы разговариваем, я прихожу к выводу, что вот такое сомнение, мое или не мое, есть у каждого. И опытный тренер, имеющий заслуги, он все равно сомневается. И в данном случае я, наверное, хотела бы обратиться к молодым тренерам, чтобы они не думали, что только у них есть такие сомнения. Становление тренера – это очень сложный процесс. Тренер, он включает в себя очень много функций, которые, наверное, вот, дают какую-то цветность, разнообразие в этой профессии. Это и учитель, это и воспитатель, это и родитель, потому что плавают и наши дети, и мы относимся к детям как к родным. Это где-то и нянька. И медик, конечно, не на полную силу, но тем не менее мы должны понимать все медицинские и физиологические процессы, которые проходят в организме ребенка. Настолько многогранная наша работа. Мы должны уметь организовывать соревнования, мы должны уметь их проводить и быть судьей на разных, скажем, позициях. Тренеры куысты ӕнтысты сусӕгдзинад у хуымӕтӕг, уый у уӕззау тренировкӕтӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕнтыстытӕ къухты бафтыны фӕдыл куысты фӕстиуӕг. Евгения Терлеевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ фыццаг рады дӕр хъуамӕ ленк кӕнынӕй исой ӕхцондзинад ӕмӕ ӕвӕрццаг зӕрдӕйы равг. Уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйрагдӕр у тренеры архайд, йӕ фӕлтӕрддзинад, зонын хъӕуы сывӕллӕттимӕ кусын ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг арын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм атмосферӕ саразын, цӕмӕй сывӕллоны фӕнда бассейнмӕ цӕуын. Наверное, уже взрослый такой тренер, когда я понимаю, что все спортивные достижения и награды – это, наверное, даже не второе место в жизни ребенка. По большому счету мы, каждый взрослый человек, должны воспитать личность. В каждом ребенке я вижу прежде всего человека и ту гражданскую составляющую патриота, гражданина, который вот вырастет потом в достойного человека. Я всегда стараюсь детям дать разнообразие на выездных соревнованиях или мероприятиях. То есть мы посещаем и музеи, мы ходим на какие-то праздники. То есть мы стараемся увидеть город, чтобы у детей была география, понимание, чтобы они в целом могли представить, что такое большая Россия и весь этот мир, что он не заключен только в Южной Осетии, а именно знакомиться с культурой разных городов и народов и так далее. Поэтому для меня лично спорт, да, важен, но я, наверное, как педагог, и каждый педагог обязан, естественно, воспитать гражданина. Хӕларзӕрдӕ, фӕлӕ домаг тренер ӕмӕ сывӕллӕттӕ ацы арӕн хатгӕ дӕр кӕнынц. Евгения кусы алы карӕн сывӕллӕттимӕ дӕр. Иуыл кӕстӕртӕ сты 6-8 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Уыдонимӕ кусын у зындӕр, зӕгъы тренер. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы сывӕллоны ахаст дӕр бахынцын ӕмӕ йемӕ иумиаг ӕвзаг ссарын. Тренерӕн ацы хъуыддаг йӕ къухты ӕфты ӕнцонтӕй. Сывӕллӕтты йӕ уарзынц, хъусынц ӕм ӕмӕ бассейнмӕ цӕуынц райзӕрдийӕ. 3 года хожу на плавание. Меня учат плавать, как правильно руками гребсти и ногами всегда надо. Очень нравится плавать, и я люблю плавание. Мне это очень нравится. Поздравляю нашего тренера, чтобы им хорошо было и чтобы она не болела. Тренеры куыст ныууадзыны тыххӕй Евгения Терлеева нырма хъуыды дӕр нӕ кӕны. Зӕгъы, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис ӕмӕ сӕ ӕвӕры стыр ныфс. Мах та сын зӕгъӕм, сӕ къухты стыр ӕнтыстытӕ цы бафта, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.